أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. I seek refuge with Allah from Satan the outcast. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. And cite for them the parable of the present life. It is like water that we send down from the sky. The plants of the earth absorb it, but then it becomes debris, scattered by the wind. Allah has absolute power over everything. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Wealth and children are the adornments of the present life. But the things that last, the virtuous deeds, are better with your Lord for reward, and better for hope.